Aqyuif aqnyir yawqnan lof bae dawqshawq puq ma de. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer khawf ngaq naeq-aer parya mawr dzoer mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, tersar gaqlar maqsiq arlawq. Tersar maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer tiqpov aernaeq laf siq de arlawq. Tersar jeq khaqdzeur nar khawf khaqdzeur nya laer tiqpov aernaeq laf de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nawqha lafnyir paw haw-eu deuq arlawq, hawmawr nae narhaq luf ngar laf laer lawr siqlar tiqjeq mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oke, nymrcif aryamq lafkhoer khawf yawbaw lafkhoer arlawq, dawqshawq tiqpov par puq maqsiq arlawq. Saqlaq ma maqaer, saqlaq deuq-anr maqaer, yawbaw lafkhoer arlawq, dawqshawq puq ma. Nar nymrcif aryamq lafkhoer khawf laqkhaq par caer mir-a arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf naeq-aer parya mawr dzoer nae aryamq parya ymq lar mirnae laqkhaq caer mir-a nar, nymrcif aryamq lafkhoer mirnan arlawq, mirnan cif mirnan cif nar, ngaq-euq รายการ nga nawr, ngaq-euq รายการ nga nae arlawq, ngar khawf aernaeq ma arlawq. Nymrcif khawf aqdui ha tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, jawrpa nga gaqnya daefzir arlawq, gaqnya daefzir garkawv mae tafler-awr nae aqdui ha dzawgeuf-eu aryamq arlawq, taef-aer aqdui ha taqdov taqmaq de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oke arlawq, ghawqmya pov dawq ngaeq-eu khoer lawr, yawkaf yawsher ghae nya arlawq, aqcuiv suqsaq khawf ngeur mir-a. Aerkhawf, arlawq lawr-aer nymr uqdav lar taef arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae tiq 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 laer toeqdav naeqlaf de arlawq, oekeuv dzeur ma laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqpov navluf khar toeqdav lof-aer lawr, oekeuv dzeur ma de laer lawr, bisiq lar gharduq khawf ngeur ma arlawq. Tiq ghaq toeqdav nga de, tiq laer toeqdav lef nga arlawq, dawqshawq puq ma de yawf de arlawq. Irkanr bawjawr tsawrhaq deuq bae Merry Christmas laer khawf par aernaeq maqsiq arlawq, nymrcif khawf lawr, mirnan cif khawf aernaeq ma, aerkhawf nymrcif khawf par aernaeq ma arlawq. Yawqjawr navluf Merry Christmas laer aernaeq mawf mir-a, aqjeq mirnae nga aernar, laqkhaq cawcaer mir-a, laqkhaq cawcaer mawf nya arlawq, Sanqpaq Yeqsur daqha bae gharduq daefle-awr nae khamq shir naeqlaf-euq arlawq, aryamq pyeuf mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae oekeuv dzeur nar tiq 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 arlawq, lar bof lef-awr nae nar sarcaf naeqlaf laer khawf kur cawq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tiq ghaq tirghaq arlawq, Miqyaer dawqkawq bae ja sawr, Miqyaer dawqkawq bae dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mirnae, tiq ghaq tirghaq aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq-anr bae aqdui ha maqmaeq ir nya khawf, maeq-eu lof-eu ghaq maqngeur nar khawf, ghaq bif lof-eu ghaq arlawq, aqdui ha hawmawr nar aqdui ha sarcaf ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha maqmaeq nya lawr khawf, aqdui ha ghaq maqbif nya lawr khawf maeq-awr nae ghaq bif nya tsawrhaq aqyawf ha ghaq bif luf gar aqdui ha sarcaf nar cawq ha ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf ha ghaq ya lar-eu maqsiq lawr, tiq ghaq paq nar gharduq nar ghaq baqbaq gar ghaq par khav lar-eu maqsiq lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha mrlof-eu deuq yawf ngaef maqngeur-a laer bisiq nya mawf mir-a. Nar ghawqmya gar, ghawqmya ghaq khawf, teu รายการ lafkhoer bae arlawq, teu รายการ taef maqngeur, ghawqmya รายการ lawr, dawqkawq nymr nae janrdov lef ghawqmya รายการ, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq-eu dawq tmr-eu, tiq ghaq tirghaq mr-eu maqdur ler mir-a lawr. Nar aqyawf ghaq-anr aqyawf ghaq bif ngae tiqjawr ghaq zarlar-eu tiq khawf maqdur ler-a, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae maqsiq lawr, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq aqgeu yamq-anr bae ghaq baq-awr nae aqgeu yamq-anr bae ghaq zarlar laer maqsiq nya mirnae, aqdui ha khar mrnya jeq arlawq, aqdui ha khar mrnya jeq nar, sarcaf-eu teu nga nae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqdui ha maqmaeq nya khawf, aqdui ha aqyawf ha ghaq bif nya-eu ghaq-anr bae ghoe-awr nae sarcaf naeq ngae tiqjawr teu khawf Miqyaer gar mr tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar ghawqmya pov ngar khawf doe dzeur luf ma. Ghawqmya pov saqlaq lafnyir paw jawr saqlaq deuq janr ngae tiqjawr or yawmuiq nga laer lawr, car nga laer ghaq bif-eu, aqcawq bae guiqlanq pyeuf nga laer hawmawr ngae tiqjawr ngar khawf sarcaf ma de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar maqjanr nya-eu beu, ngar maqjanr nya teumirnae mrnya ghaq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-eu khawf ngeur ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha mrlof-eu deuq yawf ngaef maqngeur de. Aqyuif aqnyir yawqnan lof bae dawqshawq puq ma de arlawq. Teumirnae ghaq jawrlar dzeur nga nar, khurcawq kar-eu arlawq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq bae ghaq yurgeuf ma laer khawf khurcawq kar-eu. Aqnyir deuq arlawq, teu ngae khamq nar, myaqmyaq nar ghawqmya gar khawf, Christmas janr arlawq, teu khof lafkhoer beu jir keuvlar nga nae arlawq, aqnyir deuq arlawq, teu khof jir keuvlar, myawqnan dzaeqlar taef nga, myawqnan maqdzaeqlar taef nga arlawq. Aqgeu gar aqgeu gar Christmas maqjanr siq arlawq, maqjanr nmr maqpar jav paq maqngeur nar tiqgar paw navjav maqsiq arlawq. Teumirnae dzaeqlar taef mirnae myaqmyaq nar, janrluiv dzeur-eu paq arlawq. Mirnae nga aernar khofshuif lof-eu gharduq, maqya suqsaq ni laer lawr, nar ghawqmya jeq gharduq laer lawr. Nar teumirnae ghawqmya gar nar mrluiv dzeur-eu maqsiq arlawq. Ok, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha oekeuv dzeur-eu aqyuif aqnyir yawqnan lof bae dawqshawq tiqpov par puq maqsiq de arlawq. Oeqpov byalar nga dawqshawq puq-eu, dawqshawq puq-eu oeqpov byalar nga nar, guiqlanq sharcaw jeq lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, aqdui ha bofdav le nya mae. Aqjeq mirnae nymr sar saqler ngae lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq gharduq maqaer, yawqhar yawqha gharduq maqaer, yawfjir gharduq maqngeur nar gar mrcaw aqjeq maqkaq arlawq. Aqdui ha guiqlanq sharcaw mawf-eu jeq jav nar, guiqlanq bi sar caw khoer bofdav laef nya mae de arlawq. Maqsaq dawrni lawr nyir deuq arlawq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf bae oekeuv jawr yawqghaq navluf bae tiqtiq tiqtiq laer toeqdav naeqlaf de arlawq. Laqkhaq caer mya de nyir yawqghaq navluf bae parya mawr dzoer-euq mirnae lawr nyir deuq arlawq. Yawjuq juq nya tiq รายการ hawr tiq รายการ urler-eu teu maqdur nya arlawq. Yawjeq majeq ngaq-euq mir nar yawqjawr navluf nar jawr nar jawr tiqnan ngae mir nga nae khoer ความรู้สึก arlawq. Khoer tiqjeq-a nar รายการ yaerdawq nar sar dawq or-eu teu hmq ความรู้สึก khawf tiqjeq nya. Nar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq ir khawf ความรู้สึก tiqjeq nya nyir deuq arlawq. Gharduq nar beugar nya ni arlawq, beugar nya tov-aer yawqpov lawlof lof-aer tov-aer jawr dur nga laer-aq beugar nya de ความรู้สึก maqaer nuima maqaer ghawqmya jeq suqsaq banq ghaq khanqlanr khawf jav dawqtawvluf jav ghardur mir-a nyir deuq arlawq. Ok nar teumirnae nyir deuq arlawq oekeuv jawr yawqghaq navluf bae tiqtiq tiqtiq laer toeqdav lef nya mae de. Nar guiqlanq sharcaw jeq khawf bofdav lef nya mae arlawq. Nymr saqlaer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de. Ok nymr aryamq lafkhoer arlawq aqdui ha aryamq maqbi smq mir ni gharduq nyir deuq aqdui ha dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae ghaq yurgeuf-awr nae nymr aqdui ha yaerbof yaerdawq ghoe-eu lafkhoer arlawq aqdui ha dzawgeuf ir ma arlawq. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq caerzaq-eu lawrgawv pyeuf-awq. Cuq pyeuf-awr ngaq ircuf dawqdov, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq uvzaq-eu narsmr pyeuf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr kakhof-awq. Ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, lawqgeu naeq-anr jarlaer pyeuf-awq. Iqluf dzaelar ngae zifduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-euq lafkhoer mirdzaq pyeuf-awq. Uqcif nar-anr ngar ghoeduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr ngamaf byaerdzae laf, ngamaf byaerdzae naeqlaf ya. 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 Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Nawr-aq zawr muiq muiq-awq. Aqmeq, arlawq. Dawqshar tiqbymr nar, arlawq, yaqlar dawqshar tiqbymr pyeuf mir-a jeq mirnae nga-aer nar, Miqyaer aqdui ha-anr bae gar jawr lawrkhawf arlawq, aqdui ha gar jeq yatanq puq lawrkhawf, Miqyaer aqdui ha-anr bae maqbyaerdzae naeqlaf arlawq. Nyir deuq arlawq, nar teumirnae dawqshar dawq bymr ghoe-eu lafkhoer aqdui ha-anr bae khawf ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf nar, ngar khawf yawqha yawqha yurgeuf-eu jeq khawf pyeuf ma de. Nyir deuq arlawq, nymrjeq aryamq lafkhoer nar, ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya jeq dzawgeuf paq-ir-a siq arlawq. Nyir deuq arlawq, ngaq gharduq khawf maqaer maqnga nar khawf, ghawqmya ghaq gharduq khawf yawshuif jeq nmr, teunav nar yawshuif jeq nmr maqnga arlawq. Aqdui ha siqnya-eu nae aqdui ha ghawqmya pov yagui mawr nae yagaq haw-eu garkawv khawf ngeur mae arlawq. Nyir deuq arlawq, nymrjeq aryamq lafkhoer nar gaqnya-eu daefzir garkawv tafler-awr nae yur-awr nae arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf aryamq taqdov taqmaq jeq mirnae ngaq-ir nar, nymr bala teusiq nar, เดือนแห่งความรัก laer kur nga lawr. Nyir deuq arlawq, aqcawq tsawrhaq deuq nar, เดือนแห่งความรัก laer kur nga lawr. Gaq-eu, gaq-eu aqjeq laer kur nga, gaq-eu, gaq-eu aqjeq laer kur-a, aqkhaq paw, aqkhaq paw jeq laer kur maqsiq arlawq. Maeqdov dov coer nya, gaq-eu arsiq laer khawf aer nya nga nae, gaq-eu bala arsiq laer lawr. Dawrcoeni arlawq, dawrcoeni dawqtsuif yurdov nar lawr, gaq-eu bala arsiq laer paq arlawq. Ok arlawq, ngar ngae laeq nar khawf iqbax sarpae ma de. Nyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de arlawq. Oekeuv jawr yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq khoer arlawq jav nar khawf bofdav le nya mae de. Nyir deuq arlawq, nymr saqler ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Ngar taef maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui ha hawlof-eu yawqghaq navluf ghoe-eu lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, nymrjeq aryamq lafkhoer yawduq dzuq mir-a de arlawq. Ok, nymrjeq aryamq lafkhoer nar aqdui ha dzawgeuf gar khawf urler ma arlawq. Nyir deuq arlawq, dzawgeuf nar arlawq, ngar nar saqlaq arjeq nae maeqtaq-euq arlawq, maeqtaq-euq yawlof khoer nga, PowerPoint arlawq, PowerPoint nar saqlaq arjeq nae khawf, saqlaq arjeq-eu ngaq lawr, teu hmq nar PowerPoint teu hmq nar lawr. Aerkhawf ngar lawr, ngar nar gaq-eu daefzir gar nae maeq-eu laer tov-aer pyaer daqtaq gar nae ma nar, ngar sanqbof gui-ir arlawq, sanqbof gui-ir nar, bawle zale-eu pardmq lawr, bawle zale-eu pardmq, aqda saqlor nar bawle zale-eu pardmq bae boftaq maeq lawr. Nyir deuq arlawq, aqdui ha tiq ghaq paq nav nar siqnya paq arlawq. Teu bawle zale pardmq bae ngar yagui ngae tiqjawr ngar noeqdov lar nya ma, aqda khawf maeqtaq maeq lawr laer lawr. Nar aqda nae maeqtaq khoer hmq bae haw-awr haw-ir laer ghae taef-a arlawq. Nyir deuq arlawq, haw-awr haw-ir laer ghae taef-a nar haw-awr haw-ir nya-a arlawq. Aqda saqlor nae maeqtaq-euq teu jawrmuiq nga-ir laer lawr. Nar teumirnae sar nae lawr, sar nae nar dawqtawvluf arlawq, dawqtawvluf, dawqtawvluf laer khawf arnya mae hmq hmq, arcuiv cuiv yurdov taef, arcuiv cuiv yurdov taef arlawq. Nyir deuq arlawq nar, teumirnae aqda saqlor nae maeqtaq dzeur-euq arlawq, bawle zale-eu pardmq nae maeqtaq dzeur-eu aqdui ha khawf hawkhof nya mae de arlawq. Aerkhawf nymrcif nar, ngar ghaq kharza lar-euq arlawq, ngar kharjaw geuf khoer hmq arlawq, aqda saqlor nae maeqtaq-euq PPT arlawq, PowerPoint teu hmq ghoe-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Nyir deuq arlawq, สวัสดีน้องชาย jeq arlawq, สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน arlawq, dawqshawq puq ma de arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, teumae aqdui ha maeqhu paw par ler jaq maqsiq de. Nyir deuq arlawq, ok, gaq-eu daefzir arlawq, gaqnya-eu daefzir nar taq paw nar รักด้วยความรักของพระเจ้า arlawq, aqsur aer lof-aer arlawq, nyir deuq arlawq, gaq-eu arlawq, gaqnya daefzir teu lavyav arlawq, lavyav bae mawrlar ngae tiqjawr aqdui ha aqjeq bae noeqkeuv lar nya arlawq. Nyir deuq arlawq, aqsur aq ไทยถูก maqsiq arlawq, aqsur aq ไทยถูก nya laer ไทย hawsher arlawq. Nyir deuq arlawq, ไม้กางเขน arlawq, ไม้กางเขนเนี่ย เราเห็นรูปไม้กางเขน เรานึกถึงอะไร arlawq, aqgeu jeq-anr bae noeqmawr nya. Nyir deuq, lafyaq teu mawr nar jeq bae noeqmawr lar nya. Ardanqbae nar saqlor arjeq tov yurdov lef ngae tiqjawr ngar Sanqpaq Yeqsur kharshir-eu gar taef-aer noeqmawr lar nya arlawq. Aerkhawf aqgeu jeq irkeuv nga-ir nar, gaq-eu jeq arlawq, gaq-eu jeq mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Nyir deuq arlawq, ok, nyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de. Maeqhu paw ircaf maqsiq. Gaq-eu arlawq, gaq-eu nya-eu daefzir teu nar, muiq-eu saflar-eu arsiq tiqsiq pyeuf nga. Nyir deuq arlawq, muiq-eu saflar-eu arsiq tiqsiq, muiq-eu saflar arsiq tiqsiq teu, Gawrliqtu deuvma 5 deuv 22 lafkhoer bae anr taq arlawq, anr-a arlawq. Nyir deuq arlawq, aqjox aertaq ngaq-ir nar, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq gaq-eu lafkhoer, iqbax sar bae ma, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq gaq-eu laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Aqdui ha teugar muiq-eu saflar arsiq teu yagui mawr ngae tiqjawr aqdui ha mawrlar-eu tiqsiq pyeuf mae arlawq. Gaqnya-eu daefzir aer gar nae, aqgeu jeq mirnae nga-ir nar gaq-eu gaq-eu garkawv gaq-eu jeq pyeuf mirnae lawr nyir deuq-a lawq. Teugar bae mawrlar-eu tiqjeq nga nae lawr nyir deuq. Ok. Teugar aqdui ha 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 4-awr nae 8 lafkhoer bae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq maqnyir deuq-a lawq. Gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, myav maqnav-aer maqdzanr ghae-eu uqtaf, nuima maqhuiq-a. Gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq-aer maqaer, yawqha-anr muir-eu, yawqha-anr muiqni taef-aer maqtov-eu uqtaf, nuima paerlar maqkhawr-aer yawdoer jeq maqnoeq-a. Gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr or coer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-a. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer aqdui ha gui-awr nae aqdui ha yawkhawr mawr-eu tiqjeq nar gaq-eu jeq-a lawq. Gaq-eu jeq nar aqyawf teumyav jeq mawrlar nga nae aqsur aqdui ha gui le lawr nyir deuq-a lawq. Gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq-aer maqaer-a laer lawq. Teu nar ยกตัวอย่าง nae ma lawr tiqdawq lawr nyir deuq-a lawq. Nar nyiq dawq tiqdawq nar yawqha muiqni taef-aer maqtov uqtaf laer lawq. Nar teumirnae gaq-eu jeq aer-eu teu nar, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq bae gaq-eu aer teu nar maqawf nya lawr nyir deuq-a lawq. Gaq-eu teu aqdui ha maeqhu paw hawlef ma. Gaq-eu jeq-aq, nuijeq taf-aer huiqdzaeq-eu mae lawq. Gaq-eu jeq teu nar, nuijeq taf-aer huiqdzaeq pyeuf mae. Aqdui ha ghawqmya gar nae mawrlar lawq. Tif, jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq taef-aer huiqdzaeq-eu mae lawq. Jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq taf-aer huiqdzaeq-eu mae. Iqbax sarpaeq ma lawr, guiqlaef nya lawr. Ok, teumirnae gaq-eu jeq aqdui ha mawrlar-eu tiqjeq nar, Jarlif lafkhoer bae aerlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13 lafkhoer bae, gaq-eu teu aryaer navnar huiq nga aernar, jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq jeq taf-aer huiqdzaeq-eu tiqjeq nga laer mawrlar nga nyir deuq-a lawq. Nar gaq-eu teu aryaer arnavni huiq nga laer aqdui ha paw jaq maqsiq-a lawq. Nyiq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 22 deuvyaq 37-awr nae 40-a lawq. Zanrdawq khofdawq khawf aertaq mae-a lawq. Gaq-eu jeq teu aryaer navnavni huiq nga laer lawr. Nar smr nar, siqbaebae le-euq meuq-eu arsiq-eu, saflar-eu arsiq mae-a lawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 22 lafkhoer aqsur aqdui ha yagui mawr ngae tiqjawr, arsiq lawq, yawshawr saflar-eu arsiq siqbaebae le-euq arsiq tiqsiq pyeuf nga laer aqdui ha mawrlar mae lawr nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae gaq-eu jeq teu ghawqmya jeq-eu aqjox paq nga dawqpaeq dawqpur pyeuf nya nga nyir deuq-a lawq. Aqdui ha Jarlif lafkhoer bae lafsawq garkawv yagui mawr maqsiq-a lawq. Jarlif lafkhoer bae lafsawq garkawv yagui mawr ngae tiqjawr, lafsawq arnavni jav-awr nae arnavni muiq-eu lafsawq ya lawr khawf, gaq-eu jeq maqanr nar yawqngaef mae laer nae taq mae lawr nyir deuq-a lawq. Nar teugar baqda mirnae aqdui ha gaq-eu jeq khoer-aq, arnavni aryaer huiq nga laer, arnavni muiq-eu, arnavni aryaer huiq tiqjeq nga laer mawrlar mae lawr nyir deuq-a lawq. Ok. Gaq-eu jeq maqawf-a, zawr-aer shaq-eu mae lawq. Aqdui ha tiq ghaq paq-anr bae gaq ngae tiqjawr lawr nyir deuq-a lawq, yawawf jeq maqngeur ngae-a. Aqdui ha mircif lawq, mircif khawf arciv aer keuv ma. Gaq-eu jeq aer keuv ngae tiqjawr, aqdui ha-anr bae maqmuiq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr bae gaq nar maqngeur nar khawf, aqdui ha-anr bae yawmuiq jeq maqjanr naeqlaf-eu tsawrhaq-anr bae gaq-eu aer teu nar yawdoer-aer shaq-eu tiqjeq nya nyir deuq-a lawq. Siqjeq jir paw nae haw maqngeur nar, aqdui ha khar gaq nya-eu ghaq nae ghoe-eu lafkhoer gaq nar, yawdoer shaq-eu tiqjeq nya nyir deuq. Aqcawq maqmuiq jeq janrlar ngae tiqjawr, janrkhof naeq mawf-eu lawr. Gaq-eu nar maqtser janrkhof naeq mawf-eu khoer hmq nar, tsawrhaqzaq nar tov-aer maqmyaq nar teujeq anr nga lawr nyir deuq-a lawq. Tiq ghaq paq nar gharduq nar aqdui ha-euq dzaqdzaq bae noeqkeuv nar maqngeur nar khawf, aqdui ha-euq zaqdeuq bae khawf nar khawf, aqyawf ha cae dzaqlar ngae tiqjawr maqmuiq naeqlaf nar, or, ngaq nae bif-euq mrmyawq khoer, ngaq nae bif-euq kharmur khoer, yurkhof laf-awq laer aer mae lawr nyir deuq-a lawq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha mawrlar tiqjeq nar, gaq-eu jeq nar teu nar maqawf nga nyir deuq-a lawq. Ok, nyir deuq-a, ngar video tiq hmq le hmq taq-a lawr nyir deuq-a lawq. Video khoer hmq nar, aqkar nawr hawlar ma-a lawr nyir deuq-a lawq. Jarlif ardeuv teumya deuv geur nae aqdui ha aqkar nawr hawlar ma. Gaqma laer nuicaev yabiq-eu mae. Nyir deuq-a lawq, gaq-eu teu nar ghawqmya pov ghawqmya, aqdui ha nar nuidur nuilof bae dawq mae lawr. ความรู้สึก-a lawq, aqdui ha-euq ความรู้สึก nymr tiqnan, nymr maqgaq khawf nymr doer jawr jawr-ir nar nymr tiqnan gaqlar mae laer aer-eu teudawq gaq haw maqsiq-a lawq. Ngar khawf tov noeq haw tiq ghaq ma arlawq. Nymr maqgaq lawr khawf aqdui ha dawqbae jawr-eu tsawrhaq nae tov jawrjawr ir nar nymr gaq lar mae laer lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdir mar aer le nar gaq-euq khoer nar maqdur lar maqlov lar khawf yagaq nya nga nyir deuq arlawq. Gaq-eu jeq teu ghawqmya pov nmr dur nmr lov nae taef dawq nar maqlov lar nya nya, maqdur lar nya nya nyir deuq. Nar teumirnae gaq-eu jeq teu nuidur nuilov taef maqdawq ni nuicaev yabi-eu jeq tiqjeq pyeuf nga. Nar Jarlif ardeuv Gawrlawr saer deuvma 324 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq gaq-eu jeq dmdav ghae-awq jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha yawjeq majeq aqdui ha tiqgar paw ir ngae tiqjawr nyir deuq. Aqdui ha maeqtsoeq dm lawq, maeqtsoeq dm-eu khoer tser mae lawr nyir deuq arlawq. Yawjeq majeq aqdui ha cawshir duq, cawshir aqcawq cawshir duq gar ir ngae tiqjawr maeqtsoeq aqjox yadm lar maqngeur nar aqcawq oermr bar-eu arlawq, oermr bar-eu gar ir ngae tiqjawr maeqtsoeq aqgeu jeq yadm lar maqngeur nar maeqbawq bawq ir-eu maeqtsoeq aqgeu jeq yadm lar laer aqdui ha aqyawf jeq yawf khawr khawr-aer aqdui ha dmtsaq dmtsaq-aer can mae lawr nyir deuq arlawq. Khoerlof durni gaq-eu jeq teu hmq khawf arlawq, aqdui ha yadm dav-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqdui ha nanr nanr nae gaq ma laer nuicaev biq-awr nae yacan dov-eu tiqjeq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae gaq-eu jeq aer-eu teu-aq, aqdui ha khardur lar kharlov lar ngae tiqjawr nae taef gaq laer aer teu maqgeuf nya nga nyir deuq. Nar aqjeq mirnae nga aernar, durlar lovlar-eu khoer hmq arlawq tiqpov nav maqdur lar nya maqlov lar nya. Nar lovlar-aer khawf maqlof nya nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof Jarlif ardeuv Gawrlawr saer sanqbof khoer aertaq lof-aer aqdui ha gaq-eu jeq khoer hmq yadm dav le nga nyir deuq. Aqdui ha nanr nanr nae tiqgar paw ir ngae tiqjawr maeqtsoeq dm par-euq lof-aer, zaqguq deuq ngar jaeq, zaqguq deuq ngar jaeq lawr maeqtsoeq yawdoer-aer dmcar dmcar can mae lawr. Yawjeq majeq ปีใหม่ arlawq, yawjeq majeq ปีใหม่ ma Christmas laer khawf aer-awq haeq maqngeur nar haeq Christmas aryamq laer nar khawf aqkaq maeqtsoeq dmcar dmcar-aer yawbui bui gar ir mae lawr maqngeur nar khawf oermr bar-eu gar ir ngae khawf maeqtsoeq dmcar dmcar-aer nar, taq-iq tsawrhaq nar maeqmyaq nar cawshir duq gar ir nar arlawq, cawshir duq gar ir nar maeqtsoeq yawnav toer duidui ir mae lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf jeq yawf-aer hawtsaq hawtsaq-aer toer dmdm dm-aer can lof-aer durni, aqdui ha khawf sawq tuvlar nar, nanr nanr nae ngar gaq-eu jeq khoer dmdav nae can ma laer khawf nuicaev yabi tiqjeq pyeuf nga laer khawf yamawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq nyir deuq arlawq. Ok nyir deuq arlawq, maqpaw ircaf maqsiq. Jarlif ardeuv lawq, ngaeq-aer taef-aer maqghaq yamr-eu mae arlawq, ngaeq-aer taef-aer maqghaq ni yamr-eu mae jeq. 1 Yorhaq deuvma 3 deuv 28 lafkhoer, zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu, dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aqdir gaq-eu jeq bipyeuf-awr mrdov sardov laf-awq. Mqmya pov arlawq, aqdui ha khawf mrnya, aqdui ha khawf pyeuflar nya mya lawr. Gaqma gaqma laer taef aer nae aerkhawf, mrdov laf-eu khoer hmq maqmr dov lef nyani. Nar ghawqmya ghaq nar, dawrnaq ir-a arlawq, mr nae taef mr-awr maqngaeq dov lef ni laer khawf tsawrhaq arlawq nyir deuq arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, ngar video tiq hmq bi haw mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha video tiq hmq nar gaq-eu garkawv pyeuf mae arlawq saqlaq. Arsanq nae aqyawf janr taq nar ngar haw-awr nae ghaq za nya laer aqdui ha-anr bae ghaq bi yurgeuf-eu jeq khawf pyeuf-eu ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teugar gaq-eu garkawv dzawgeuf mirnae, teu hmq nar yawdoer ghovshaw lar arlawq. Aqjeq mirnae tsawrhaq teu maqgaq nya la? Aqjeq mirnae ghawqmya pov tsawrhaq teu murcoeq aqnmr lof-aer, murcoeq aqnmr teu aqjeq aer geuf la laer arlawq. Saqlaq arsanq nae aersaw taq jir taq arlawq maeqmyaq lawr. Nar teumirnae video teu hmq nar aqdui ha bae gardanr coeq taef laer teu-aer noeqtmq lafkhoer yurlef jeq pyeuf ma arlawq. Aqdui ha video teu hmq hawler kar-eu arlawq. Murcoeq aqnmr-aq, tif yawqha mawrdo aqsur-aq le laer maqsiq nya. Aqda aqma nae yaghawq ir-awr, yawqha tsawrmyanr arjeq arca khawf maqsiq nya-aer, nuima lafkhoer ghawqshar shar-aer ghae-eu jeq, nuima nar-eu jeq bymluf-eu mae. Ghawqshar shar-aer nuima nar-eu lafkhoer huiqlar-euq mirnae, yawqha jav-eu jeq aqcawq-anr maqbirnaeq mawf-a. Nyiq, yawqha-anr ghawqshaq gaq-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq maqjawr-eu mirnae, yawqha mawrdo arpoeq baw nya laer maqhaw mawr nya. Aqyawfmaf-euq daefzir geufmawf-eu jeq maqya geuf haw-euq mirnae, aqyawfmaf jav-eu jeq aqcawq-anr khawf maqbifnaeq mawf-a. Smr, mursoeq aqnmr-aq, aqyawfmaf jeqpir maqjav. Aqduimaf sharnoeq hawsher. Aqyawfmaf daefle nar, aqda aqma-euq myavpyawq khawf maqmawr haw-aer, aqyawfmaf-euq daefzir aqjox ghae paq nya. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, jeqpir khoer aqjox ghae-awr aqjeq-a laer maqnoeq dov cur-aer, yawqha hageuf mawf-eu jeq yawqha-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-aer nae maqngeur nar, tiqjov ghae-aer nae maqjanr jav nya laer noeq-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf-euq gharduq yawf ngaef-aer zalar-eu tiqjeq maqjav laer noeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima nanqyu ni ghae-euq shaqjir-euq nuima khoer khaqlo lof-aer ghanrcaw ni pyeuf-ir-awr, aqyawfmaf shaq-awr zanq-eu lafkhoer tsawrkhav khavlar-awr, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu navmaqtser shaq-awr zanq-eu jeq-anr daqcoer urcoer dzaeq-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf-euq gharduq-aq, gaq-eu jeq ghovshaw-aq shaqdui dui-eu mae. Video teukawv murtsoeq aqnmr-euq garkawv aqduimaf jaluf-eu ma. Tiqghaq nav yawqhar maqtaf nya laer noeq taef-a. Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae yaerbof yaerdawq-anr nae hawngae tiqjawr, aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu murtsoeq aqnmr-anr maqbeugar nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer tiqghaq tirghaq huiqdzaeq gordzaeq mawf-awr, tsawrhaqzaq nae bi jaceuq-eu laer nuima tiqbyan ni anr-eu mae. Tsawrhaqzaq murtsoeq aqnmr-euq saevdzeuf aqjox-aer mawrlar nga laer nar, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq gar mawrlar-eu mae. Tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-aer, khaeq-awr khavghaq-eu khoeruqtaf, aqcawq-anr myawq-anr geufmawf nar, khoeq-awr tanrjoe joe-eu uqtaf, yawmuiq jeq arnavni maeqnaeq khawf, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer maqgar anr-ir-aer, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer haqlaq haqzuif lof-aer zir-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq maqsiq nya. Aqgeu jeq geufmawf-eu maqkaq, yawqha yawbymr yawnya-anr maqghoe nar, aqcawq aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer noeq-awr, aqdir aqmar gaq-eu jeq javmae laer maqjan-aer, Miqyaer nae yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq gar hageuf-eu shaqdui dui-eu mae. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq nae bi gaq mawf-awr, yawqha-euq myavpyawq navmaer javlarni, yawqha-euq daefzir aqcawq navmaqtser muiqdzaeq larni laejae luf-eu mae. Aqduimaf sharnoeq lar-awq sher. Aqjeq mirnae mirtsaqzaq aqda aqma maqbaw-eu murtsoeq aqnmr lof-aer daefluf-eu nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aer-eu, aqduimaf shiqshaq paw-euq aqda aqma baw-eu lof-aer, aqduimaf-euq guiqlanq saflar paw-euq khawf aqda aqma baw-eu mae. Khoer-aq Miqyaer mae. Aqdaq laer kur-eu ghaq-anr Miqyaer nae bae-awr, khoergar nae nar iqbax mr-awr Aqda Miqyaer naeq-aer yaghawq ir-euq mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf. Ngar nawmaf jawrgar oe-eu ma. Sanqpaq Yeqsur oe-awr tsawrhaqzaq-euq iqbax pi-awr lafyaq khoertav-anr kamq shir ler-euq mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq parpyeuf khoflar-awr, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu lafkhoer nae bae-euq mae. Armyawf-ur nae sheudov lar-euq maqngeur-a. Teumirnae aqdui Kalizaq yawqha mawrdo-anr aerkeuv ngae, Kalizaq ma laer aer-eu navmaqtser, ngar-aq Miqyaer zaq ma laer aer-eu mae. Khaqlo lof-aer ghanr-eu nuima khoer yurluf dzae-awr, nanqyuni shaqjir lof-aer ghae-eu nuima dawv-anr khofnaeq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer nae mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq laeqhmq taq-euq khoer, nawr nae ngar yaza-eu mae. Teumirnae Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq. Miqyaer nawq-anr nae ngaq-anr ghoflar-awq laer kurluf-eu mae. Aqmeq arlawq, nyirdawq arlawq, yawdoer meuq clip video nya arlawq, saqlaq arsanq nae jawr-eu ghawqmya pov arlawq, ngar hawkhof-ir ngae tiqjawr ngaq-anr bae khawf ghaq zalar nya nyirdawq arlawq. Aqjeq mirnae ghaq zalar nga aernar, tsawrhaqzaq arlawq, ghawqmya pov nar, murcoeq aqnmr lof-aer pyeuf nya nyirdawq arlawq, tsawrhaqzaq-euq nuima aer ma. Aqnar saqlaq arsanq nae ja shaw taq lof-aer mae myaq arlawq. Murcoeq aqnmr pyeuf-eu tsawrhaq nar, aqyawf ha nar jeqbir maqof mirnae, gaq-eu jeq maqza mirnae, maqbif nya-eu beu nyirdawq arlawq. Nar tiqghaq aqyawf ha bae bif-eu ghaq maqjawr mirnae, aqyawf ha yakhoeq geuf arlawq. Nar miqdzeur dzeur myav navnav laer ghawqmya jeq arlawq, bymq dov lef-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq khawf arlawq, ghawqmya pov murcoeq aqnmr maqpyeuf nga laer arlawq, saqlaq arsanq aer lof-aer nuima saflar teu murcoeq aqnmr laer pyeuf nya nga lawq. Myav navnav maeqdzeur dzeur nui, khanqlanr maqngeur nar khawf, kharngeur jeq arlawq, iqbax teu mrdov lef nya nga nyirdawq arlawq. Nar teumirnae yawqhar yawqha ghawqmya pov clip video teu mq haw ya haw ngae tiqjawr noeqdov lar nya. Or, ngar tov laer pyeufluf hawr nga-aer laer lawq. Ngar aqdirma nar ngar aqda jawrgar, aqda jawrgar nae aqda maqjawr tsawrhaq murcoeq aqnmr lof-aer jawr nya-aer laer lawq, nyirdawq arlawq. Nar teumirnae nyirdawq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer teu gaq-eu garkawv arlawq, gaqnya-eu daefzir teu cawv-eu teu arlawq, aqgaq yurgeuf teu aqjeq gardanr coeq nga laer aqdui ha Ghaenya nar khawf arlawq, ghaenya nar ngar khawf teunav maqtser ja shaw mawf mir-a arlawq. Aerkhawf ghawqmya pov yawqha yawqha nuinoeq tov-aer noeqkaf noeqshir-aer nae tov-aer ghae nae maqngeur nmr. Aerkhawf aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar yawqha lof-aer bae gaq-eu khoer hmq biza mawf mir-a, bi ghovshaw mawf mir-a arlawq. Nar gaq-eu heu aqjeq gardanr coeq la, aqjox-aer muiq la laer arlawq, ghawqmya jeq teugar lafkhoer bae saqlaq arjae nae maeqtaq-euq teugar bae ghawqmya jeq anrluf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae saqlaq arsanq nae janr-eu คลิปวิดีโอ hmq bae noeqkhof-ir ngae tiqjawr, aqdui ha nymr arlawq, aqda baw-eu zaq le arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqda jawr-eu zaq le arlawq. Aqdui ha siqjeq jir paw maqjawr nga laer-aq, ngar nar aqda maqjawr de arlawq, ngar nar murcoeq nmr tiq ghaq pyeuf ma arlawq, yazaq ngae nae murcoeq nmr tiq ghaq pyeuf ma. Nar teumirnae yaerbof yaerdawq aertaq maeq lawr, ngar tiqdawq yawdoer ya ler nya. Nawq-anr bae byaerdzae-awr nae murcoeq nmr bipyeuf maqngeur laer lawr, Jarlif ardeuv tiqdeuq jav mae lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar ngaq bae teugar teudeuv yagaq ngae tiqjawr laqkhaq yawdoer caelar nya. Nar ghaqpar anrlar nya, ngar taeq taev jawr maqngeur laer lawr, ngar ngaq da jawr-iq, mq khoertav jawr-eu ngaq, ngaq da tiq ghaq jawr-iq laer, ngaq bae laqkhaq caelar nya, noeqtmq jeq anrlar nya, aqnyir deuq arlawq. Ngar aqda maqjawr mir lawr, aqnyir deuq arlawq. Aqda arnan keuvle nar, ghawqmya pov aqjox baq nga, tiqjeq maqghae laer noeq larkhawf lawr, yazaq ngae nae maqjawr mir le, yazaq ngae nae aqda maqjawr mir le lawr. Aqda arnan keuvlar ngae tiqjawr-aq, huiqlar ngae hawr-eu arcuiv hawsar saq-aer ghae lar nya le, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf khoer hmq nar, Sanqpaq Yeqsur arlawq, ngaq gharduq aqyawf aqda bifnaeq laf mae laer tov-aer noeqtmq ma arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar aqyawf aertaq mirnae noeqtmq taef maqngeur, aqdir-eu mar pyeufluf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha irkanr paw jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawf, tiq ghaq paq nav gharduq nuima lafkhoer, or, ngar irsaqzaq aqsur video bi haw lof-aer ngar tov ghae nya laer noeq nar, nymr maqpar ngeur mae de arlawq. Aqdui ha aqda jawr-iq, ทันไหมครับพี่ jawr lawq, ทันครับ บาลี ทันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาลี สวัสดีครับ OK, aqnyir deuq arlawq. Tov mar aqdui ha maeqhu paw par ir tsaf le ma, aqnyir deuq. Nymr pov nar aqnyir deuq arlawq, aqdui ha gaq-eu arlawq, gaq-eu oeq jeq bae hawlar ma. Gaq-eu oeq jeq Gaq-eu oeq jeq teu aqjeq jeq jav nga aernar, aqnyir deuq arlawq, tif, yawqjir gaq-eu jeq arlawq, yawqjir gaq-eu jeq teu nar, gaq-eu lafkhoer bae anr-eu arlawq, gaq-eu lafkhoer bae, yawbaq nga gaq-eu jeq pyeuf-eu lawr. Mircif yadzaw-euq arlawq, mircif dzawgar jeq yanoeq keuv iqnar, cawqcawq taf-eu arlawq, sheuqghae tsawrhaq cawqcawq-eu garkawv tafler-awr nae ngaq jeq caf jav mae lawr, aqnyir deuq arlawq. Mircif nar teugar lafkhoer khawf anr mae arlawq, mircif lafkhoer khawf teugar anr mae aergeuf arlawq. Mircif lafkhoer nar aqjeq jeq jav nga nar, Miqyaer nae cawqcawq-eu arlawq, tif nar, nyiq nar, yawfjir arlawq, smr nar sheuqghae-eu, oeq nar, oeq nar, jeq nga, oeq nar aqdui ha, yawbaq nga, geutur-eu arlawq, yawbaq nga sheuqghanr ghaq lawr, sheuqghanr ghaq lawr, OK arlawq. OK nar teumirnae, teugar lafkhoer khawf mircif aqdui ha tiqkawv lof-aer sheuqghae pardmq lafkhoer bae anr-eu tiqjeq pyeuf mae de arlawq. OK, aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq. Gaq-eu nyiq jeq tiqjeq nar, gaq-eu cawq arlawq, gaq-eu ghoer cawq gaq-eu nar oeq jeq jav nga lawr. Yawfjir gaq-eu lof-aer gaq-eu nar, ghoer cawq gaq-eu lof-aer gaq-eu laer lawr. Tiq ngaq ghoer cawq maqngeur, ngaq cawq maqngeur nar khawf maqgaq, ngaq yawfjir lafkhoer maqngeur nar khawf maqgaq laer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar khawf shiqshaq gaq-eu arlawq, shiqshaq gaq-eu nar aqbur aqli laer lawr. Khaqdzerzaq hawr miqzaq gar aer keuv ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar gaq-eu oeq jeq tiqjeq teu nar, gaq-eu agape arlawq, gaq-eu agape nar, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu arlawq, gaq-eu oeq jeq jav nga arlawq. OK, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq jeqhu hageuf-awq. Aqdui ha aqshoe video haw lof-aer aqnyir deuq arlawq, aqdui ha gaq-eu jeq maqanr nar, gaq-eu jeq maqjav nar, aqdui ha aqcawq maqgaq nya nga. Nar, mrmyawf lof-aer dur mae arlawq. Tiq ghaq paq nar, aqdui ha mrmyawf sharlar ngae, mrmyawf ngaqlar ngae tiqjawr, aqdui ha maqjav jeq-anr bae-aq maqbif nya maqngeur nya la. Khoerlof-aer durni, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqhageuf ngae, Miqyaer-anr bae maqhageuf ngae tiqjawr, aqdui ha murcoeq aqnmr lof-aer dur nga arlawq. Murcoeq aqnmr aernar, aqjox maqnga, murcoeq aqnmr nar aqshoe video haw lof-aer lawr, murcoeq aqnmr nar maqjav mirnae yawkhoeq geuf arlawq, maqjav mirnae tanrjoe joe-ir arlawq, aqnyir deuq arlawq, maqjav-euq mirnae lawr, gaq-eu jeq maqjav-euq mirnae, gaq-eu jeq maqjav taef maqngeur, mrmyawf keuka bif-eu ghaq maqjawr mirnae aqyawf ha yawkhoeq geuf mae lawr, jeqbir khawf maqya laer mirnae lawr, aqyawf ha-euq nuinoeq nuima khoer hmq lawr, irsaq-euq arlawq, murcoeq aqnmr-euq nuima pyeuf mirnae. Nar teumirnae aqdui ha khawf ngeur mae arlawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae maqtanq puq ngae tiqjawr ghawqmya pov arlawq, khoer hmq video saqlaq arsanq nae ngaeqtaq-euq khoer hmq laer ghawqmya pov pyeuflar nya. Nar Sanqpaq Yeqsur hageuf khawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf khawf ghawqmya pov-anr deuq ha, dzardziv maqdziv khof nar Miqyaer nae cawq dawqpae taeq ni maqjawr nar, khoerlof-aer pyeuf khof-ir nya nya. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha hawlar ma, arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awq, arlawq. Tiv, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awq. รัก โดยรับความรักพระเจ้าก่อน arlawq, arlawq. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 19, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui gaq-eu ma, arlawq. Miqyaer aqdui ha bae jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui ha gaqnya lar ma, arlawq. Ardanqbae ngae-aq, aqdui ha gaq-eu jeq maqanr, gaq-eu jeq maqjav, gaqnaeq laf-eu ghaq maqjawr mirnae maqgaq nya-eu, arlawq. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer bae maqsiq nya-eu, Jarlif lafkhoer tiqgar aertaq lawq, aqdui ha Miqyaer bae maqsiq nya ngae, Miqyaer bae maqsiq nya ngae, Miqyaer bae, Miqyaer garkawv maqgaq haw ngae nae Miqyaer aqdui ha bae gaq dzeur-aq laer lawq, Miqyaer aqdui ha bae siqnya dzeur-aq laer Jarlif ghawqmya gar aertaq. Nar teumirnae aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha gaq-eu jeq maqanr nya laer noeqlar nga tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nae gaqnaeq laf gar bi hawkhof mawf nya. Miqyaer aqdui ha bae jeqhu gaqnaeq laf dzeur mae laer lawq, dzeurlaf-eu 2000 khof, arlawq, dzaeqni, dzeurlaf-eu 2000 khof dzaeqni deuq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gaq mirnae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae yawzaq mar tiq ghaq tiq khawf bi daefle mae laer aertaq mae lawr, nyir deuq, arlawq. Tiq maeqpaw ir jav ma. Yeqsur-euq gaq-eu jeq-anr arnav huiq la? Yeqsur-euq gaq-eu jeq arnav huiq la? Erpersu deuvma 3 deuvyaq 18. Nawmaf tsawrshawr dawqtawvluf naeq-aer Kali-euq gaq-eu jeq arnavni dzer-awr, arnavni manr-eu, arnavni naq-awr, arnavni gor-eu nga laer siqduq larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Erpersu deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer, arlawq, Yeqsur gaq-eu lof-aer gaq-awq. Yorhaq deuvma 13 deuvyaq, iqbax tser bae ma. Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 14 lafkhoer, Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 12 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nar teumirnae nyir deuq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur gaq-eu lof-aer yagaq nya nga. Aqyawf arnavni aqyawf aqjox-aer gaqnaeq laf nga aernar, aqdui ha siqnya-eu lof-aer, arlawq, teu siq lafkhoer nar เป็นเดือนของความรัก arlawq, เดือนแห่งความรัก การบังเกิดของพระเยซู laer nga taq-iq paw nar. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae gaqnaeq lafkhoer aqgeu gar mawrlar nga aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf khawf, aqyawf lanq yutaq lafkhoer aqyawf tsawrhaq pyeuflar-awr nae, aqdui ha Miqyaer naeq-aer, arlawq, Miqyaer jawrgar of khof le nyani, aqdui ha murcoer aqnmr maqya pyeuf ni, aqda baw-eu, aqda baw-eu zaq pyeuf ni aqyawf, aqdui ha-euq iqbax gharduq khamq shir lar nga. Aqdui ha, aqdui ha-anr baebae naeqlaf-euq ghaq jawrgar cawqcawq khof ler nyani, aqdui ha-anr baebae naeqlaf-euq, bae naeqlaf-euq ghaq-anr bae of khof ler nyani gharduq, aqyawf aqdui ha-anr bae garma pyeuf naeqlaf nga. Nar teu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae gaqnaeq laf-euq tiqjeq pyeuf mae, arlawq. Nyiq paw ircaf ma, arlawq, nyir deuq. Nyiq kawv tiqkawv keuvler nga de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awq aer gar nae nyiq kawv tiqkawv mae, arlawq, nyir deuq, arlawq. Ok, maeqpaw ircaf ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 13 lafkhoer, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awr, tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar za nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-euq lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax ya pyaeq-euq mae. Nyir deuq, arlawq, iqbax ya pyaeq-eu, iqbax maqpyaeq nar ghawqmya jeq-eu nargawr bymq-eu tiqjeq pyeuf nga de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Iqbax maqpyaeq-eu teu nar lawr, nar teu taef maqngeur. Aqdui ha iqbax maqpyaeq nar, tsawrhaq bae gaq-euq aer teu nar, nuidur saq nya. Nar, iqbax hmq doer noeqtsov taq nar, yawqha yawqha khawf ngaeq-aer par deuq nya. Yawqha yawqha aer ma lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar, iqbax yawkhav-aer pyaeq-eu saq-eu lawr, pyaeq-eu saq-eu tiq ghaq nya. Aqjeq mirnae maqsiq, aqyawf ha nae mrnaeq laf-eu jeq nar, aqcawq nae mrnaeq laf-eu jeq nar, yawkhawr khawr ma-aer noeqtaq-awr nae, nar, iqbax pyaeq-eu khoer hmq yawsaq nya le nar, iqbax pyaeq-eu yawsaq baqda mirnae ghawqmya jeq yawmuiq jeq khawf maqmr naeq coer, gaq-eu jeq khawf maqgaq nyani laer lawr ghawqmya jeq nar, yawqha yawqha khoerghaq hawmawr nar khawf laqkhaq maqsaer nar, nargawr bymq-eu tsawrhaq laer taef dur laer lawr nyir deuq lawr, nuibar maqpyaeq-eu baqda mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha iqbax ya pyaeq nga de lawr nyir deuq lawr nyir jeq tiqjeq nar, Ok, arlawq, teunar Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 43 nae 48 lafkhoer arlawq. Teugar tiqpov gui ma arlawq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq gaq-awr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr byae-awq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-awr, yaeqbawq-aer zmqlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq jeq arlawq. Teugar teumyav kawv taef-aer arlawq. Teugar 44 bae geuf nga nae arlawq. Teugar teumyav kawv yagui taef khawf, tsawrhaq-euq arlawq hawkhaeq maqngeur nar, sheuqjir beu-eu hawkhaeq haw nar, arnavni mrsaq bae nga arlawq. Miqyaer aer-eu, aqdui ha bae khaeqlar-eu tsawrhaq gaq-awq jeq nar, yaeqbawq-aer janrlar tsawrhaq bae yawmuiq jeq janrnaeq-awq laer hmq aertaq mae arlawq. Nar teumirnae, awr laer, yawqha ghaq ghoe lawnmr-aq, yawqha-euq hawkhaeq lawnmr-aq, maqpar janr keuv nya mir-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha gaq-eu jeq khoer yawqha geuf mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-eu gaq-eu jeq arlawq. 45 khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-eu, khoerlof-aer mr-eu, khoerlof-aer mr nar, nawmaf mq-euq khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, yawmuiq gharduq khawf, tsawrdoer-eu gharduq khawf, nanrma bi dovlar-awr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-eu mae. Nawmaf, nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq nar, aqjeq mrpoeq lafsawq za-eu, aqjeq mrpoeq lafsawq za-eu jeq taf-eu tsawrhaq khawf, jeq taf-eu tsawrhaq khawf, khoerlof-aer janrluf-eu maqngeur lor. Nawmaf, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr taef-aer dawqcawq puq nar, aqcawq taf-aer aqjeq jeq-eu le. Jeq taf tsawrhaq khawf, khoerlof-aer mrluf-eu maqngeur laf. Khoermirnae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq. Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer bae yagui nar arlawq nyir deuq arlawq. Ngar khawf yawqhar yawqha hmq pov, Jarlif ardeuv heudeuv aernoeq jeq khawf pyeuf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tsawrhaqzaq arlawq hmq pov nar, aqdui ha tsawrhaqzaq, aqdui ha hmq pov nar, aqdui ha meuqnaeq laf-eu tsawrhaq deuq taef gaq mae lawq. Nar, aqdui ha bae yaeqbawq-aer janrnaeq laf-eu ghaq bae-aq, yawmuiq jeq maqjanr kov naeq mawf mae lawq. Nar nyir deuq arlawq, nar teugar Jarlif aertaq lof-aer arlawq, aqcawq lof-aer jawr beugar-eu jeq arlawq. Nar mq khoertav khawf jeqbi jeq paq zaq jeq nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha aqcawq taf-aer beugar-eu lawq. Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar, aqdui ha aqcawq taf-aer beugar-eu tiqjeq nar, aqdui ha gaqnya dzaeq lar-eu lawq, gaq-eu jeq khoer hmq zaq lar-eu. Nar teumirnae aqdui ha gaq-eu jeq khoer aqcawq taf-aer par gaqnya dzaeq lar-eu jeq pyeuf mae arlawq nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw jav ma. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 38-anr nae 48 jawrgeuf oe jeq arlawq nyir deuq arlawq. Tiv, nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr gaq-awq arlawq. Aqdui ha-anr bae muirlar-eu tsawrhaq, hmqmya pov arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha muir-eu tsawrhaq hmqmya ghaq yatanq puq-eu jeq nawr maqduq le nga nae arlawq nyir deuq arlawq. Tiqpaq nav gharduq nar, bingaeq doer bi aer doer tiqpaq nav gharduq nar, dawqtaq klanq arlawq. Yawqha ghoer cawq nae khawf yaeqbawq bi zanr arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqsur nae jawrgeuf-eu oe jeq yawduq le nar, tiv, nawq-anr nae arlawq, tiv, nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nyiq, nawq-anr byae-eu deuq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq arlawq. Smr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeq ghae naeq-awq. Oe, nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghaeluf-eu deuq-eu gharduq guiqlanq shar-awq arlawq. Ngaeq gui nar hmqmya pov ngaeq nuima bae tsov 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 lar nya arlawq. Yawrnav lof-aer ghae lar nya tiqpov nav nar lawr, Miqyaer-or laer lawr. Yawrnav nar aqyawf meuq arlawq. Nirnav beq meuq-anr bae bi le cawv-ir mawf mir-a lawr. Yawrnav lawr nar Miqyaer nar heugar bae ir laer khaer naeq nar heugar bae khoermeuq-eu bae maqir ni yawqpaw yawqcaev byov laer lawr, khoermeuq bae bi cawv-ir mawf mirnae nar, hmqmya pov aqdui ha ghawq doer ghae lar nya arlawq. Aqdui ha nuima paer-eu ghaq-anr arlawq, nuima paer-eu ghaq-anr bae Miqyaer-or khaeqnaeq-awq lar nymr nae khaeqnaeq-awq nymr nae, lavpov pov khawf laer lawr hmqmya pov Tov-aer khawf guiqlanq sar lar paq ghae nya arlawq. Aerkhawf ngar nar, Sanqpaq Daqbir mae tiqjeq jov geuf. Sanqpaq Daqbir khawf tov-aer guiqlanq sar-a de arlawq. Nyir deuq arlawq, Sanqpaq Daqbir khawf aqyawf nuima lafkhoer bae khar anr-eu jeq khoer hmq guiqlanq sar naeq mae, Miqyaer bae aernaeq mae, Miqyaer bae jawrnaeq mae. Nar teu hmq nar maqlaeq-a arlawq. Nyir deuq arlawq, aqdui ha nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer hmq jawrnaeq-eu arlawq. Aerkhawf yawqha-eu nuikhanr maqya bipyeuf nga nae arlawq. Nyir deuq arlawq, Miqyaer maqjanr naeq nga, Miqyaer bae nuima par paer nae, Miqyaer nae par ghawq caev byov laer lawr. Nyir deuq arlawq, tov-aer khawf maqya ngaeq nga nae arlawq. Nyir deuq arlawq, ok, mqtav maeqhu paw-aer caf ma. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awq arlawq. Smr, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. คิดแต่ความคิดที่มีความรักเป็นหลัก jeq arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 4 hawr nae 5, yawr-aer taq ngaq-aer nar, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr durlarni teu nar, saqlaq tiq ghaq aernaeq laf arlawq. Aqdui ha Kalizaq-euq arpyar pyar ma tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae nawq-anr nawq-anr nae durlarni teu hmq mae jeq arpyar pyar ma nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae haw-iq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur arnavni, arnavni gaqnaeq laf maqsiq aqdui ha. Yaerbof Jarlif lafkhoer khawf hmq mae gar aertaq aqdui ha, ngar sheuq-aer naeq maqlawr Jarlif ardeuv tiqdeuv lafkhoer jav laer lawr. Aqdui ha Miqyaer bae maqsiq nya minav-aer Miqyaer aqdui ha-anr bae siqnya-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr bae gaqnaeq laf mae lawr nyir deuq laer nae taq mae lawr. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui ha iqbaxzaq pyeuf ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer bae maqsiq lar ngae, maqsiq nya lar ngae tiqjawr, arnavni aqyawf nuima cawvni mrnaeq-eu maqsiq arlawq. Aerkhawf nymr aqdui ha Miqyaer siqnya lar-eu taf nar, aqdui ha khoerlof-aer maqpar mrkuf-ir ni arlawq, aqdui ha maeqhu paw ya mr muiqdav lef nga lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. Oeq kawv tiqkawv, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf-awq. รักโดยรับความรักพระเจ้าก่อน jeq lawr nyir deuq arlawq. Lurkaf deuvma 6 deuvyaq 27-anr nae 28, yawr-aer taq ngaq-aer nar, aerkhawf nawmaf narhaq luf-eu deuq-anr ngar aernaeq nya. Nawmaf-anr meur-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeq yae naeq-awq. Nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Jarlif ardeuv teudeuv yaqguiq ngae tiqjawr, nuima-anr bae deuqlar laer mir-a lawr nyir deuq, nuima-anr deuqlar-aer khoer-aq, aqjeq mirnae lawr narhaq-eu dawq lawr ngar narhaq-eu dawq jav laer mir-a Miqyaer bae lawr ardeuv bae ngae lawr, aqjeq mirnae par yawmuiq jeq baqjanr naeq laer lawr nyir deuq, aqdui gar taq mae lawr. Aerkhawf nawmaf-anr narhaq luf-eu deuq-anr ngar aernaeq nya. Nawmaf-anr meur-eu tsawrhaq-anr gaq-awq jeq lawr. Nawmaf-anr meur-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer ngae tiqjawr, aqjox bi gaq nya-eu deuq arlawq, dawrcoeni aernar lawr, aqdui ha-eu ghaq ghoe lafkhoer, aqdui ha-eu ghaq ghoe lafkhoer gaq nar maqgaq nya nga lawr nyir deuq lawr. ความเป็นจริง aer ma lawr, ความเป็นจริง lawr, ความเป็นจริง aqjox gaq nya lawr. คนส่วนใหญ่ nar, aqdui ha-anr bae meur-eu tsawrhaq-anr bae-aq, par meur khof naeq mawf nga la. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar, toer maqdzaq-a de arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar, tiqgar bae noeqmawf lar nya. Sanqpaq Yeqsur laer yaq khoertav bi kamq shir ngae tiqjawr, aqcawq teunav nav-aer aqyawf bae teunav nav-aer khaeq naeq khawf, micaer nae ganq nae parcawv naeq khawf, aqnyir deuq lawr nar bi diq bi khaeq teunav nav-aer bi janr naeq khawf, arsaq lar ngae-aq yawqha maqsiq nya iqbax pinaeq-awq laer Miqyaer par aernaeq-a siq lawr. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae yajawr geuf-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Ok, maeqhu paw ircaf ma siq. Tiv, nuima lafkhoer nawmaf-anr meur-eu tsawrhaq-anr gaq-awq lawr. Nyiq, lafnyir paw mawrlarni nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq jeq lawr. Aqdui ha bae meurlar-eu ghaq mawrlarni lafkhoer paw taef iqbax pinaeq ma, lafkhoer paw taef-aer gaq ma laer taef maqngeur ni aerkhawf, mrdov lef-eu jeq yabi jav nga lawr. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq-euq maeqshi nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeq yae naeq-awq. Tsawrhaq-euq maeqshi jeq lawr, nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq dawq ngaeq yae naeq-awq jeq lawr. Oe, Miqyaer-euq maeqshi nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq lawr. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma siq nyir deuq. Nymr nar arsaq kawv mae de lawr nyir deuq lawr, ngaq kawv tiqkawv. Arsaq kawv ngaq kawv tiqkawv jeq nga aernar, arsaq yawmuiq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-awq. มีความปรารถนาและความหวังดีที่จะจบดี 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 7 lafkhoer gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr dawq, gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr daqcoer-awr, yawqjawr navluf-anr jancoer-eu uqtaf, yawqjawr navluf-anr noeqtmq coer-awr, yawqjawr navluf-anr or coer-eu mae lawq. นี่คือความรัก lawq, teu nar gaq-eu jeq nga lawr nyiq deuq lawq. Ok, paw-aer caf ma siq. Pirlirpiv deuvma, Panmaeq deuvma 2 deuvyaq 4-anr nae 5, ngar nawq-anr aerpaq-ir ghae-eu jeq jav ma. Nawq nae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq nga. Khoermirnae, nawr aqgeu gar nae gaqkha lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-eu lof-aer mr-awq. Jarlif ardeuv teudeuv bae arlawq, hmqmya pov ngar ghaq yurgeuf-eu tiqdeuv pyeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ardeuv ha nga lawq, nga nar, hmqmya pov ghaq baq baq coer mirnae lawr nyiq deuq arlawq, ghaq baq baq coer-eu tiq ghaq mirnae, bae, byanlar-euq mirnae lawr nyiq deuq arlawq, byanlar-eu aer khoer-aq, Miqyaer naeq-aer cae-awr nae arlawq, Miqyaer naeq-aer cae-awr nae, Miqyaer naeq-aer cae-awr aer khoer-aq, yawqha-euq nuima-anr bae noeqtmq lof-aer maqoe mirnae lawr nar, maqghov shaw nya mirnae, Miqyaer bae nuima paer-eu lawq, Miqyaer bae nuima paer-eu myanr taq-euq mirnae, hmqmya pov Jarlif ardeuv teudeuv yawgui mawr ngae tiqjawr noeqkhof lar nya, gaq danqbae ngae, Miqyaer naeq-aer mawrjoer danqbae ngae, Miqyaer naeq-aer aernaeq nar, Miqyaer bae janlar baebae ngae lawr nyiq deuq lawq, Miqyaer bae janlar baebae ngae tiqjawr, or, Miqyaer bae sharpov, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Jarlif gui-eu maqaer, Miqyaer jaceuq-eu maqaer, arnavni, arnavni laejae laejae-aer arnavni, aqjox-aer maqnga, maqkhaq mawfni lawr, garmanr maqkhaq mawfni lawr, tiqhaeq daer khawf, tiqhaeq daer khawf, maqjaceuq ni toer, toer lawr. Aergeuf nar, yawqjawr navluf toer jaceuq jaceuq jawr mawf nya aergeuf-aer lawr. Tsawrhaq-anr Miqyaer janlar danqbae ngae lawr, ngar yaerbof janlar danqbae ngae tiqjawr, Miqyaer bae arnavni tanqsar gharduq maqsiq lawr, guiqlanq-awq, yawkhav sar nar Jarlif khawf yawshawq navluf gui, uqcif ler lar khawf gui laer lawr nar, myanrlar-awr nae nar-eu, ghawqmya jeq baqda mirnae ghaq baq baq ir-awr nae, Miqyaer bae ngaer-euq lawq. Aerteu mirnae, Miqyaer khoerkhaq-anr bae Miqyaer ngaer ngae tiqjawr Jarlif ardeuv teudeuv noeqkhof lar ngae, ngar tiqjeq jawrgeuf nar, ardeuv ha Miqyaer bae mawrjoer-eu danqbae bae noeqkhof ir laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ardeuv ha shaq-eu gar heugar bae mawrlar nya. Ardeuv ha shaq-eu gar bae mawrlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer hmq hmq mawrkhof lar nya. Nar, ghaq par anrlar nya. Garkawv khoerkawv-anr bae ngar teu navni shaq khawf, dzeur-ir nya ngae keuv-aq, mqhu paw garkawv teu hmq pyeuflar khawf, par dzeur-ir nya taef-a laer lawr, bi noeq mawrlar nya nar, ghawqmya-euq garkawv, aqgeu jeq garkawv khawf maqkaq, Miqyaer bi dzeur-ir naeqlaf lof-aer, garkawv khoerdeuq khawf bi dzeur-ir mae laer toer noeqtmq mya lawq. Nar toer jan nya. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nar, ardeuv ha-anr bae iqmalavshav lawq, Irjirtuv meuq-anr bae sheuqdov-awr nae bishir-eu laer maqnga. Irjirtuv meuq-eu laer aernar, gardzaq garkawv-anr bae lawq, danqbae ngae nae teunav shaq-eu gardzaq garkawv-anr bae sheuqdov laf-awr nae, ardeuv ha nymr Miqyaer naeq canluf-eu gar, teugar bae bishir dzae taq-eu laer maqnga lawq. Nar teumirnae, Miqyaer ardeuv ha-anr bae shaq-eu jawrduq nae sheuqdov lef-eu teu-aq, maeqhu paw lawq, yawmuiq jeq biza ni maeqhu paw aqyawf-euq gar bi mr davlef nya ni gharduq, aqyawf-anr pyar jav mae laer toer jan nya lawq, nyiq deuq lawq. Nar teumirnae ardeuv ha teugar teu tiv-anr bae yajawr lar teu-aq, Miqyaer aqmeu meu jeq pyeuf-eu maqnga laer khawf, bisiq nya mawf mir-a. Ardeuv ha maeqhu paw ircaf maqsiq lawq, nyiq deuq lawq. Jir geular maeq daef lawq, nyiq deuq lawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq bofdav le nya mae lawq. Tiv, sharnoeq-awq lawq, noeqmawr-awq. Aqsur aer lof-aer dzeurlaf-eu jeq lawq, dzeurlaf-eu gaq danqbae ngae, Miqyaer bae mawrjoer danqbae ngae tiqjawr, arnavni coer-eu maqsiq, arnavni muiq-eu maqsiq, ardeuv ha yaqhaq baw tsawrhaq lawq, yaqhaq baw haw tsawrhaq khawf maqkaq, khoer noeqkhof ir haw lawq, nyiq deuq lawq, yaqhaq jawr haw-euq, yaqhaq jawr danqbae ngae lawr, ngar dzeurlaf ngae, khoerngae lawr, khoerngae ba, ngar navgaq ngaeqshawq ngae tiqjawr, baqbaf khar mawf nya lawq, zaqzaq pyeuf mir-aer lawr, ngaeqcawq ngaeqcawq-aer toer jawr mawf nya, maqngaeqcawq khawf toer tov taq nae toer jawr mawf nya lawq. Arnavni coer paq ghae maqsiq lawq. Nar teumirnae, ardeuv ha yawcoer khoer hmq bae arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu arlawq, yawcoer-eu aryamq khoer bae bi noeqkhof-ir hmq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha khoerngae khaq bae noeqkhof haw-ir ngae tiqjawr, or, yawdoer muiq nya-iq arlawq. Yawdoer-aer laqkhaq caer lar paq-aer aryamq pyeuf nga-iq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khoertiv-aer bae bi of khof ler mawf nya arlawq. Nyiq jeq jeq, iqbax noeqpov noeqpar-awq. Aqdui ha mrlaeq taq-euq teu iqbax noeq, noeqpov noeqpar nga arlawq. Aqdui ha aqjeq nae maqkaq, aqjeq nae maqkaq, Miqyaer hawr dui yawkaq bae bi lavcoeq lar-eu teu aqjeq nae khawf maqkaq. Aqdui ha khoer hmq nae yadov lar nga, ya noeqpov yanoeqpar nga. Noeqpov noeqpar-eu laer aer-eu teu dawq nar, maqghof khof-ir-eu arlawq, maqghof khof-ir-eu. Noeqpov yawjaq maqsiq, yawbae gaq-awr mr-eu lof-aer mr-awq. Yawbae gaq-awr nae mr-eu lof-aer mr-awq. Ardanqbae ngae-aq, Miqyaer bae yawkhav-aer guiqlanq sar, yawkhav-aer Miqyaer jaceuq, yawkhav-aer jarlif gui, teu danqbae ngae aqdui ha Miqyaer janlar baebae ngae aqdui ha aqjox mr lof-aer tiqpov paw mr khof-ir arlawq. Gaq arlawq, lafyaq aernar gaq-eu jeq arlawq. Aqdui ha gaqnya-eu daefzir garnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq nar, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-awq. รับและรักด้วยความรักของพระเจ้า Nyiq, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ Smr, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. คิดแต่ความคิดที่มีความรักเป็นหลัก Oe, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf-awq. รักโดยรับความรักของพระเจ้าก่อน Ngar, arsaq yawmuiq-aer saqbawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-awq. มีความปรารถนาและความหวังที่จะจบด้วยดี Arlawq. Ok, nyiq deuq arlawq, ngar guiqlanq bosav ma arlawq nyiq deuq. Ghawqshaq nya da Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, hae guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq-anr bae gaq-eu garkawv nawr maeqnaeq laf gar dawqma sor nawr bae guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq-anr bae ghawqshaq gaq lafkhoer, nawr ngaq-anr gharduq noeqkeuv-awr nae ngaq-anr bae teunav yawf khawf teunav doer khawf nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, ngaq-anr bae gharduq, ngaq-anr gharduq kamq shir naeqlaf gar guiqlanq huiq ma. Da Miqyaer-or, hae ngaq-anr teugar jawr nae hawlof-eu yawqghaq navluf gharduq khawf Miqyaer-or, hae ngaq nae ngaeq nae maqghov shaw jeq Miqyaer-or, nawr aqyawf ha-anr bae tiqpov parmaeq lanq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq nae ngaeqlef-eu jeq khawf iqbax pyaeqnaeq laf siq. Hawr Miqyaer-or, hae ya narhaq lof-eu yawqghaq navluf gharduq aqyawf ha-anr bae maeqhu paw gaq-eu jeq khoer hmq aqjox yagaq jeq la laer nawq-euq gaq-eu jeq nae Miqyaer-or, ngaq-anr bae saerbyan naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha yawqghaq navluf nawq lar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok, arlawq nyiq deuq arlawq nymr caev aryamq lafkhoer nar, gaqnya daefzir gar nae teugar bae arlawq jir maqdeq arlawq nyiq deuq arlawq, iqbax sharpyaeq maqdeq arlawq, ba yawkaf yawshaer deuq-aer ghawqmya pov deur ghae lar nya arlawq. Ngaq gharduq nar lawr nuinoeq khoer arjeq yawkaf yawshaer deur ghae lar nar, ngaeq ngae ni jawr khawf yawkaf yawshaer deur ghae nya arlawq. Teumirnae nymr caev aryamq lafkhoer khawf iqbax sharpyaeq maqdeq arlawq nyiq deuq arlawq. Ngaq nae ngaeqlaef-eu jeq maqngeur nar khawf, ngaq nae ngaeq-awr nae maqghov shaw jeq nar nga khawf iqbax sharpyaeq ma. Aerkhawf teu hmq nar arlawq teukawv nar, aqda saqlor nae maeqtaq jav arlawq nyiq deuq arlawq. Aqda saqlor nae maeqtaq bawle zale sanqbof khawf anr mae nar, teunar maqsher arlawq. Ghovshaw mawf nar heugar bae bi narhaq pov-ir mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar yawdoer muiq-eu tiqdeuv pyeuf mae. Jarlif yawshawr saflar arsiq gar nae siq baebae le-eu arsiq lawr. Aerlef nar, yawqjeq yawq-eu, yawqjeq hmya jeq arlawq, yawqjeq navluf-eu dawqpae dawqpur pyeuf nga lawr gaq-eu jeq arlawq. Nar teumirnae teu hmq nar yawdoer aryaer huiq tiqjeq pyeuf mae arlawq nyiq deuq arlawq. Gaq-eu jeq teu hmq nar, teumirnae ngaq nae ngaeq-eu teu maqghov shaw lar nar khawf, saqlor arjaer nae maeqtaq-eu gar bae bi haw pov-ir mawf nya arlawq, bi haw khof-ir mawf nya Facebook khawf anr mae. Nar hmqmya maqghae, hmqmya jawr maqghae, tiqpov par yurdav lef mae arlawq. Teukawv lawr bawle zale-eu deuvma smr lafkhoer anr nga arlawq. Teugar nar, nar teujawr nar bawle zale deuvma tif davler dzeur nga lawr. Khar nar jawr nar bawle zale deuvma nyiq davlar-awr nae, smq nar ngae nar de arlawq. Nar khoerba jawr nar bawle zale smr arlawq, smr deuv tiqdeuv teukawv mae arlawq. Khoerngae nan bae tiqpov narhaq pov-ir de arlawq. Hmqmya gaq gharduq guiqlanq pyeuf taef laer teu-aer janrnya. Aqjeq mirnae nga aernar, aryaer huiq-eu arlawq, aryaer huiq-eu jeq pyeuf mirnae lawr, gaq-eu gaqnya daefzir teu. Ok arlawq nyiq deuq arlawq, nymr caev aryamq lafkhoer nar guiqlanq sharcawv jeq tiq ghaq maqjawr nga arlawq, tiq ghaq maqbof davle nga. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Nymr deuq ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae arsaq saq maqdeq arlawq. Nymr caev aryamq lafkhoer nar teugar nae naq ma. Nar arsaq saq ler ngae, aqjeq lof kur-a, Miqyaer-euq nuigaq sanqbof arlawq, Miqyaer-euq nuigaq sanqbof teu narhaq ler-awr nae arsaq saq ma arlawq nyiq deuq arlawq. Teu kawv nar, yawqghaq navluf bae ghaq zalar-eu tiqjeq pyeuf mae laer dawrnoeq tmq mir-a arlawq. Ok, nymrjaev aryamq lafkhoer nar deuq ha guiqlanq tiqpov parsar maqsiq arlawq nyiq deuq arlawq. Nymrjaev aryamq lafkhoer nar, yawqhar yawqha-euq nuima, yawqhar yawqha nuima gharduq bi guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a arlawq. Gaqnya jeq larni, yawqhar yawqha nuima teu aqgeu jeq tanqpuq luf maqsiq, aqgeu jeq narluf maqsiq, aqgeu jeq-anr nae saqluf maqsiq, nuima teu aqgeu jeq baqda mirnae ghawqshaq saqya luf maqsiq. Aerkhawf, aqjeq lawrkhawf Sanqpaq Yeqsur nae bi tsiqshawr nae maeqhu paw paqli ganr khar oe laer kurcawq ma. Aerlawq, mrlaeq jeq jav nar khawf, iqbax sarpaeq-awr laeqbymr tawv-awr nae, aqdui ha maeqhu paw paqli caf ma. Sanqpaq Yeqsur arlawq aqdui ha bae nawr mrlaeq taq nga, nawr iqbax zaq nga laer Sanqpaq Yeqsur maqhaw-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar aqdui ha bae armyan khawf ghoflar ghoflar-awr laer dawqtaer dawqlof-a nyiq deuq arlawq. Ngar noeq yawkhav noeqmuiq-eu tiqjeq nya nar laqkhaq caelar deugar bae noeqkhof ir tiqjawr, ซึ้งใจ arlawq, ซึ้งใจ taq-ir bo nar lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ghaq bif mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae dawqluf mae arlawq. Aqdui ha mrlaeq lar ngae, aqdui ha ghaq baq lar ngae tiqjawr taqcawq guv-ir arlawq, taqcawq guv-ir taqcaev byov. Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-awq laer kurcawq mawf nya. Nar, jarlif-eu deuq tiqdeuq jav mae lawr. Ngar ghaq yawkhav zalar tiqdeuq pyeuf mir-a. Sanqpaq Yeqsur lawr-anr arlawq lof-awr khoerlof mae arlawq. Panmaeq sanqbof lafkhoer-anr mae lawr nyiq deuq arlawq. Ngar teudeuq lafkhoer bae ghaq zalar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov aqdui ha yawqhar yawqha nuikhanr maqpyeuf ler-eu baqda mirnae, nuima paerlar-awr nae yawqhar yawqha nuima lawr-eu teu bi taeq taq nya. Aerlef nar nuima ghanr-ir-eu arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq lawr-or maeqshi arlawq, yawf-awr nae khovluf-eu lawr-or pan naeqlaf-awq. Nuinanq nuiyu-anr naeqlaf-awq, nuima pan naeqlaf sher laer aqyawf khovluf-eu arlawq nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae ngar jarlif-eu deuq teudeuq bae ghaq yawkhav zalar-eu nar ghawqmya pov noeqkeuv-ir ngae tiqjawr, myavbir khawf danqlar nya arlawq. Ghawqshaq saqya lar nya Sanqpaq Yeqsur bae, aqjeq mirnae ngar Sanqpaq Yeqsur bae lafnyir bijawr-eu maqsiq laer lawr. Aqjeq mirnae ngar Sanqpaq Yeqsur bae teunav nar-aer, aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae aqdui ha-anr bae teunavni nuima lawr-or khovluf khawf maqpan naeq le laer lawr. Ghawqmya pov noeqkeuv lar nya nar ghawqmya dzerdzaq bae aer keuv nya nga arlawq. Ok, teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf, aqdui ha yawqhar yawqha nuima guiqlanq sharcaw-awr nae, yawqha nuima nar-eu jeq khoer, nuima Miqyaer nae bi lavsaf-eu gharduq guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq nyiq deuq arlawq. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq. Aqjox ghae lawr khawf, maqghov shaw lar khawf, aqmeq laer naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok arlawq, นะ สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ arlawq. ตอนนี้เราจบรายการแล้วนะครับ arlawq. ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีที่ยังมาสวัสดีนะครับ โอเค เป็นพระพรมากเลยค่ะ arlawq. ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เป็นพระพร arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq pyeuf nar khawf laqkhaq shaer mir arlawq. Aerkhawf, ngaq nae arcuiv cuiv yawqhar yawqha nuima lawr arcuiv maqsar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, dawrcoeni aer lef nar, ardanq bae ngae nae lawr, urlar ngae nae suqsaq arlawq, ghawqmya jeq suqsaq arlawq, ghawqmya jeq suqsaq, ghawqmya dzerdzaq mae nae suqsaq larluf nya arlawq ngaq bae lawr. Aerkhawf, iqbax sarpyaeq ma lawr, ngaq nae ngaeq-aer nae ngaq nae maeq nae maqghov shaw nar lawr. Teu nar, ngar yawjawr davlef-eu jeq khawf pyeuf mae nar, teugar arlawq, teugar mae arlawq, รายการ lafmur deuq aqyawf ngaeq-eu teu ngaq bae mrjawr tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae nawqha bae โอกาส yasar nga de arlawq, iqbax kawv yasar pyaeq nga de arlawq. Aqmeq de arlawq, aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq, aqmeq. ติดตามอยู่ อะไรนะ เสมอนะคะ de arlawq. ขอบคุณนะครับที่ติดตามอยู่เสมอ arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, cantae naeqlaf mirnae arlawq, ghawqmya gar ghawqmya ghaq khawf taef-aer maeqluf mae arlawq. Yawqha ghaq zarlar nar, yawqghaq yawq maqngar, yawqghaq yawq gharduq maqngar, dawrcoeni aer lef nar, aqdui ha aqkaqzaq gharduq taef mae. Aqnyir deuq, saqlaq saqma yawqghaq navluf khar maeqlar-eu arlawq, yawq รายการ navluf dawrcoeni aernar, aqdui ha aqkaqzaq deuq gharduq arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer huiqdar larni nar, tiq ghaq tirghaq ghaq bif ghaq zalar lof-aer ghaq bif arlawq, gheu tur-eu jeq khawf pyeuf mae. Aqnyir deuq arlawq, nar teumirnae yawqghaq yawq-eu gharduq, yawqjeq yawq-eu gharduq pyeuf nga laer tov maqbi noeqmawf nya arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq-eu gharduq taef mae de arlawq. Nar teumirnae aqjeq mirnae sarcaf naeqlaf-awq laer ghawqmya pov saqlaq saqma ghawqmya pov ghawqmya ghaq aqjeq mirnae tov taef aer nga aernar, aqdui ha laqkhaq shaer guiqlanq dawq teu arlawq, mirba ngaq mirkhanq siq mirkhanq-aer jawr-eu aqkaqzaq gharduq bi gaq doeni lawr. Aqnyir deuq arlawq, teu hmq nar, yaerdawq khawqnymr-eu aqpoeq pyar ma mae de arlawq. Laqkhaq shaer-eu guiqlanq dawq ngaq mirkhanq siq mirkhanq bae bi gaq doe lerni lawr, teunar poeq pyar ma pyeuf mae. Nar teumirnae, Aqdui ha sarjax naeqlaf-awq laer yagaq ngae tiqjawr yawjeq yawf arlawq laer maqbi noeqmawf nya. Aerkhawf, maqya gaq haw-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maqya gaq haw-eu hmqmya ghaq jawr-a siq arlawq. Aqkaqzaq ghanrcae nae Kalizaq maqpyeuf lawr. Oegar baebi irkeuv mawf nya laer lawr. Tmq aqpyar tiqjeq pyeuf-a. Nar teumirnae sarjax naeqlaf-awq, sarjax naeqlaf-awq laer aqjeq mirnae nae taef-aer ngaq aernar, taqzanq ler de arlawq. Ok. Tiqjeq paq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq maqpar jav mirnae aqdui ha deugar arlawq, yawqhar yawqha-euq gharduq guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma arlawq. Ok, nuima tiqsiq taf nae guiqlanq sar ma. Ghawqshaq ngaeq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr, hae guiqlanq-eu ma. Nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae nawq-eu gaq jeq khoer saeqdav naeqlaf gar, Miqyaer-awr, ngaq ha tiq ghaq tirghaq gaqnya dzaeq lar-awr, ngaq ha gaqnya-eu daefzir pyeufni, Sanqpaq Yeqsur nawq nae gaq naeqlaf lof-aer ngaq ha gaq-awr nae ngaq ha mrcaw le nyani, Sanqpaq Yeqsur nawr maeqnaeq laf siq. Yeqsur saflar-awr nawr maeqnaeq laf siq. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav, aqyawf ghaq aqyawf nuima narluf-eu nuima maqsar maqsar ghae-eu, nuima khanqlanr-eu, ghaq baq baq-eu, ghaq duidui-eu jeq anr nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr uqmov ghoe-eu lafkhoer, nawq-euq nuisar of-eu jeq nawr saerkaq naeq laf siq. Aqda Miqyaer-awr, hae narluf-eu gawrluf-eu laqkhaq maqcaer luf-eu khanqlanr luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr yawqghaq navluf-anr bae ghawqshaq gaq-awr nae nawr lavsav taqnaeq mae laer ngar jan ma. Yawshawr Saflar-or, nawq khawf ghoe ma. Yawshawr Saflar-or, nawr ngaq ha-eu daefzir lafkhoer jawr nae ngaq ha iqbax ghaqler ni, nawr nawr nae ngaq ha yawqha-eu lafzaf baf-awr nae cantae nyani, Miqyaer-or, hae ngaq ha-eu iqbax nawr nawr nae guirdeuv yadeuv-eu jeq khoer ngaq ha deuv ghaq nyani, Yawshawr Saflar-or, nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf siq lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha ya yufkhav ler-awr nae, aqnaq yanaq ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawq lafkhoer ghaq naq zani, nawq lafkhoer yufkar-eu jeq ngaq ha biza naeq laf siq lawq. Ngaq ha khanqlanr jeq nae, ngaq ha noeqshaq jeq nae, ngaq ha maqyuf kavler nyani, maqbi ghae ni, nawr ngaq ha bae nawq lafkhoer ghaq naq zani cawba naeq laf siq. Ngaq ha nae kharya sar-eu jeq navluf maqlar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok, arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf ngaq nae or or-aer arlawq, or or-aer cantae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq nae nyaef laeq tmr laeq-eu jeq arlawq, ngaq nae maqghov shaw jeq khawf tiqpov iqbax par sarpae ma siq arlawq, iqbax sarpae ma de arlawq. Ok, arlawq, maeqhu paw teunav maqtser laejae dav ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Ngaq bae nuima yawmuiq manr laer taqnaeq laf lawr de lawr. Ok, nyir deuq arlawq. Ok, tov ma nymrcif aryamq nar teugar nae arsaq saq ma. Aqdui ha Miqyaer-euq arlawq nuigaq sanqbof teu narhaq nae arsaq saq ma de arlawq. Tiqgar taef ir siq de arlawq. Tmq narhaq-awr nae, narhaq jir-awr nae haw ir naeqlaf arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tmq ghawqmya ghaq-eu gharduq arlawq ghaqza taef laer toerjan maqnya arlawq. Ok, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Nymq-mr nawr yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Aqdir tsaq-awr ngeur-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nuima pan-awr hageuf nar-aq, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer-aq, nawr nawq-euq tiqzir povluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer mae. Haeq heu-aq, Aqda Miqyaer nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu ma. Nawq-euq garkawv yawqjeq navluf yawmuiq-aer siqnya ma. Nawr nuir-awr nae yuf ngae khawf siqnya-awr, nawr tur-awr nae can ngae khawf siqnya ma. Ngar nawq-euq daefzir daefjeq cankawv dawqtawvluf-anr siqnya ma. Ngar nawq-euq uqduq tsaerkanr khawf guitsaq tsovjir taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr bae ngae, ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-euq ma. Nawr kharluv kharlav-eu teu-aq, ngaq-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-anr nae jeuqle ovle-euq ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr siqnya-eu heu-aq, nawr maqtsaev ler-euq minav-aer, maqdaef le-euq minav-aer siqnya luf-eu ma. Ngar mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq ma. Nawr-aq, maqyaef maryaef-aer daefle-awr, maqyaef maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a. Ngar tsaqtsov-awr bidaef le-awr, tsaqtsov-awr bidaefluf-eu ma. Nawq-euq garkawv ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-awr, nawr aqmyan yadaef le-awr, aqgar yadaef le la, aqjox-aer yadaef la laer, ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq ma. Ngar nawq-anr bae ngae, nawr-aq, zanqler paq-aer guvlar-awr yawzeu bawlar paq-aer nawq-anr baenaeq-euq ma. Nawr nawqma-euq uqma-anr jawr ngae nae, ngar nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeufnaeq-eu ma. Khoernar, nawr mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq-anr nawq-anr bidaef le-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, ngaq-euq garkawv maqngeur-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer, aertaq-eu ngaeqtaq-euq javmae. Ngar-aq, nuima paercoer-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Ngar-aq, gaq-eu jeq pyeuf-awr, gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar geufmawf-eu jeq aqjeq le laer aernar, ngaq-euq gaq-eu jeq, ngaq-euq zaq-euq khoertav tiqbyan ni shaevdav naeq mawf mir-a. Ngaq-euq gaq-eu jeq nawq-euq khoertav shaevdav naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-euq Aqda Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu zaqbaw aqda navmaqtser, nawq-anr gaq-awr, nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a. Ngar-aq, muiqdui byandui dui-eu Aqda ma. Nawr nae za-eu yawmuiq yawqjeq navluf, ngaq-euq aqlaf-anr nae nawq-anr bifnaeq lef-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawq-anr bosav-awr nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr gaq-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae nawq-anr gaq-eu ma. Ngar nawq-eu gharduq sharnoeq-eu yawmuiq jeq-aq, iqmalavshav lawrdzer galuf-eu kharshuif myaq-eu lof-aer, nawq-eu gharduq nuinoeq yawmuiq teulof-aer myaqluf ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer cardawq carnaeq luf ma. Ngar nawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu tiqjawr-iq maqnaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq gharduq poeqdui dui-eu ngaq-euq zaq pyeuf ma. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima-aq, nawq-euq daefzir lavzif-awr, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf ma. Ngar nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu ghawqmya jeq nawq-anr panmaeq naeq mawf mir-a. Nawr ngaq-anr nuima dawqtawvluf sharpov nar, nawr ngaq-anr povmawr nya taef-a. Nawr ngaq-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, nawr geufmawf-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aqdir aernar, yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-aq, ngaq nae nawq-anr bifnaeq-euq ma. Ngar-aq, nawr sharnoeq-awr nawr tanqshar nya-eu myav maqtser nawq-anr bifnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq, nawq-anr ghaq bif-eu huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Nawr nuima maqsar shaqzanq yamawr ngae, nawq-euq nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu ma. Nawr nuima nar-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae ngae, ngar nawq-euq dawqpae jawrluf ma. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr bafpu-anr baf-awr nae can-eu lof-aer, ngar nawq-anr ngaq-euq nuima dawqpae nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Tiqnan keuvlar ngae, ngar nawq-euq myavnuiv-anr nae yoerdov lef-eu myavbir dawqtawvluf-anr sivdzae jir naeq ma. Khoeruqtaf, nawr mirtsaq-eu khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq yadaq-eu yawqjeq navluf-anr ngar yurdzae jir naeq ma. Ngar-aq, nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer, ngar nawq-anr gaq ma. Yeqsur-euq lafkhoer ngar nawq-anr arnavni gaq-eu le laer panmaeq naeq-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-aq, ngar aqjox-aer pyeuf nga laer nawr bisiq ni, nawr bi hawmawr ni mirtsaq khoertav bidaef le-euq ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq khoer-aq, ngar nawq-anr muir-eu maqngeur-eu, nawq-anr gaq-eu bisiq nya-eu laer bidaef le-euq ma. Ngar nawq-euq iqbax maqgui taq laer khawf bisiq ni gharduq bidaef le-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur yashir-euq khoer-aq, nawr hawr-eu ngar aqdui cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf yakamr shir-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr kamr shir-euq khoer-aq, ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nga laer bisiq ni gharduq bidaef le-awr bi kamr shir le-euq ma. Ngar gaq-eu jeq ngar bifpeuq-eu khoer-aq, nawr gaq-eu jeq ngar zanya ni bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr ngaq nae bif-eu ngaq-euq lafsawq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr ngaq-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, ngar nawq-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqpar gheu ghawqlar nya-a. Irkanr ghoflar-awq. Nawr ghoflar ngae, ngar yawbui buima bui-awr, laqkhaq tiq caer nawq-anr hageuf ma. Ngar aqmyanluf Aqda pyeuflaf-awr, maeqhu paw li-awr shaq-eu maqbaw ni, Aqda pyeuf-eu ghaq ma. Ngar nawq-anr narhaq mawf-eu tiqdawq jav ma. Nawr ngaq-euq zaq maqpyeuf mawf nya laq? Nawr ngaq-euq zaq pyeuf mawf mir-a laq? Ngar nawq-anr dawqluf ma. Ngar nawq-anr dawqluf ma. Gaq mir-a de. Nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu ma.